Action. Ito ang aking ano, hilik lakid. Tutuwa na ako maging kamagong. Ang aking kending ito ay kailangang bubuksan ko na. Ngunit sa akin, ito ang iboboto ko ngayon, Little Lapid, ang aking idol sa ang iboboto ko. Ngayon ko din ang aking kakainin ko, ang aking candy. Ngayon din, ang bigay na aking ni Little Lapid, ang aking kamagong sa aking mga anuhan. Ha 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 ha